Hello. Ngailut umtah u le pai chule tute chate ho. Gamlen thu hin seipau hi tunin aban hin jom kit hutin. Gamlen thu hung kisin tin chu jongle, gam le ho umdan jong hi phap kha khan hung kijaosah jin tin amasa nahon nan sei u chu thangkam hi, thangkam hi ken jong, thang jong kana kam jin, thangkam hi ahe khalou jong a um mai thei diu hin. Thang hi ajat jat na um in, saithang akikam a le lhah apum akiti in. Ipu ipan saithang ana kam u chu lhah apum kiti hin thi alung kisem a, tengcha banga khu, ava khu kitu a, athanggui kilhung a, ata chu kikam thing chunga kikhai a, aman asuhpil phat le tingtan a kho dinga hi thing hi, hiti lang hi kisem a, lam ni, asao lang lam ni, lam thum a, ata chu ana bol uva. Ana khai u, ana kam jiu. Hiche chu saithang ahin. Lhah apum akiti in. Chule, ta thang ti pen u, sa neo ho thang, alhopil tho a thang pa hi hile, khuhsut thang akiti in. Eiho, ipu ipa in ana kam, ana sei jiu chu khuhsut thang ahin. Hiche hi akhuh kicho a, ata hi lei kicho a, va hi akamna ding khat kikhen masa a, kolka kikhen a, ta le akhuh chu kicho a, hiti dunga hi kicho a, akul kidon a thang cha hi a le, chi khao, anem ho khu a in khao kitin, chule, aham ho khu agam khao a kimang a, ajopna um in akul akhit pa khu a in khao kiti in. Va cha lho a le, akhuh kisun tong chu chan langa hi kicho tho a, hiti bep ma hi kisun tong a, chu apo pasal ni le thum nan alui jou jong kisem ahi, kiphut ahi. Apo hahna a chu thing kisahna kikho a te chang khu. Acha chu lho ho jong a o a le, atuh jou ahi. Chule lho ho ona ding chu along jong kisem kit na along kiti le. Thing ho khu lam khat khat tabang a kitan a chan hiti ho hi. Abil kibut kitu ho ma chu va chu akhao kilha lutna kikam ahi. Hiche chu along kiti e. Chu chu lho ho jong a o a le. Va chu bang thei hi. Ti chu ahi. Chule thang hi jat tam ahi in, kul jong chu thang hi tho ahi. Kul ho hi le lo la khi kido ahi. Achu koi tabang chate ho, tute ho, akam nom ama het lou a jong le chun, phatah a chu thil chet thei ahi. Phatecha ga sima vetsah thei ahi. Hijongle hiche chu um behseh ding ka tahsan pon. Ama jongle nung le in dong min lang phatah a kan hil chet ding ahitai. Thangkam thu a chu, hita chu kikam ahi. Thangdung chule vacha thangkam a kiti a um in. A thangdung chule tho kitu a kot kihoi a kikam ahi. Ipu ipan chu va chu sa ana po a sagol ngalchang, saju, vompi, humpi, ata humpi pona hi lhangthang ana kiti lhang a kam chule saithang chu kasei bangin, lhah apum ana kiti in saiha, alhah laitah chu ipu ipa te hon saithang ana kam uva lhah apum a chu atingtan tah kho a le sapum khuti vang a chu sao chi lou in. Chuva chu ana tha jiu ahi ti chu isei doh nom ahi. Chule aban hin, gamlen thu a hin tamtah hi sei ding a um in. Ahivangin, aboncha kei a hi aning kah hi kan sei jou lou maithei ahi in. Hijongle, iti sei ding ham, athupi lai lai hi kan sei din, athupi lai kahai jong hi tam, hung tam tho ding ahin, in sei jom uva le chun, in geldoh dungjui uva chu aban ban a in sei diu hin tin tua hung kiseisa ho jouse, phatecha hin ngai a, lunglut tah a hin ve a, lunglut tah a hin ngai ho jouse, nachung cheh uva Pathen min in kipa thu kisei jin, tua hi ka sam kap thu, sam akiti le, kei khat gulpi iti uvin. Keiho lang hin sam kiti in, sampi kiti in. Hiche sampi ka kap hi alen alen ahin. Aluchang jong hi hiti lang pha ahin. Ale atahsa jong hi tu thum val ahi. Hiche hi, keihon hilai Mullin gam ahin, Mullin bung kati uvin hiche va hin. Kei jong ka gamlen til lang ahi, aga hitan hiche chu. 85 4, 85 lang ana hi in. Tiva hin, gamleng kache tan ahile, sagol te kadel ahin, sagol kadelna ahi, asagol te jong aham u kija ji ahi. Avanga chu, agam apat jeh in akipha, kaphapu thei poi, acha chu kadel le. Sainu khat amin lou khul lah, acha va hin alut tauvin. Alou khul lah a chu kadel le, asagol golgin, ahusan jong kija peh ahi. Avang chun hiche kah hin gophung noi khat hi ajot na sagol te chun ava chu kaga lut got na le. Hiche kaphah masang hin, sam hin, gulpi hin, sampi hin, mi mit jong aphel thei, chule sa mit jong aphel thei ahi. Hiche va gahil chet nom uva chun, sa amit aphel teng jongle, sa aval ho khu, amit na hi, sa in akamsung avet hi neh le chah, hamhing atui tui ajat jat na hi amu a, chuphat le chun aga jut lut le aval ji ahin, hiche bang nge chun ta, sagol kadelna ahin, gophung khat amin, gophung noi a hi goboh um ahin, gophung noi a hi kijam lut ahin sampi chu. Achu kaphah masang chun thinglong kamu tan. Thinglong mut khat hin kamu in. Kei jong, achunga kakaldoh kalem ahitan. Achunga kalem ahile, anem thangthang jengin. Avang chu kavet na hile, thinglong mut in kamu. Ahile kaga lem khu gophung, goboh lah, kaphah kon chun kaga lut kigo na hile, asampi chun, alu ahin phohdoh khu, uicha ham bang khun ngeu ahin ti chu. Ahin bah a le, ibah khel in. Kachalpang a bah khah na ding chu ichan dung tabang hi mah le. Kahung kakinung chop khu. Kanung chop kameithal kakao le. Kavet le kadinna chu, apol liu lu jeng tan. Kakal che tan asam chu. Ahin del in jut khu ichan langa hi din chan dia hi hung dinga. Akam akatna in jut na hitan. Aphatna chu, akamsung laitah chu kakap le, kathala. Hichun ponse kilelha abangin. Ava kakap lia ahung kiseh pa chun kamal laitah hi abei kha chu kasih in kalengin. Kavet le, muntin chu apol nge ngu jengin. Mi ajem chu phatah a kilang ahi. Ajem pa khu. Achun kavet na le, alet dan chu tu thum avalin. Pasal thusei ngel a tu thum val ahi. Aluchang jong chu telang ahi. Kahung hichun, amei monga kamat chu kasuh kai ahin. Kai le. Ana, ana in kakai jengin. Ahi tichun kan dalha tan. Kan dalha na hile, kakho in kalhun hin, kapate ho Pa Thanglet kiti khat in ama chun eidong in. Kasei le, kanu ho, kapa ho koma, ka u te ho koma kasei le. Pa Thanglet chun, nupi ho, apui in kaga kipoh diu ahi ati in. Amun chu phatah in kahil tan ahile. Nupi ho nga, mi nga apui in, aga poh u chu. Avun jong ahin lim, asa jong ahin poh u chu, athao jong, athinkha jong hitelang apha. Ati chun aman jong, avun chu ijat akhoh ham, athinkha ijat akhoh ham jong kahe tapon. Hichu ahi. Chule, abana hin, ajing athai a gamleng a kache hin ka uicha khat hi kakipui na hile. Uicha nisat lai hi jeh chun gamdat dunga sa um dam tin uicha kakipui na hile. Uicha hi gamdap khat kan toulha le. Thi pen in ahung peng tan. Ale, kei chun vompi ho khat atu kha adam tai, kanga ola kagep ho kavet le. Oi, sampi khat mama chu ading liu lu jeng tan. Uicha chu ahin del ji le, ahin bah ji le, uicha chu ahung jam ji. Phat chun kei jong sampi ahi kahet phat nin, alet na len hin jong chu, kagep gep khu. Ale in mu phat nin asampi chu. Ni min aluchang chu ala lha in. Tula, anim lha in akithol chu, kavet le, akul a kisi in, akul chu akisi vum leng lung jeng. Pana kul la ta chu kakap le. Eva, vai, nang khaogui nang la, mena khaogui nang la chu kithol lut chu. Ava la thi athang deh dun. Ale, tangmol khat kakisat khu kathal kakoi. Ivei li tho han ta. Ajui le athi athang le adon nang lah a chun khaogui nang lah a chun mang ten doh chu. Akisan chu kei lang an jun in chu va cha khat ta ti jep le. Go ta bet khat ka jep mang ken chung khat ana um khat anoi chun. Alu chang ta ka bei tha chu ka bei chip den. Ale jong chu, ati chun kan dalha in, ka kho ho khat in aga kipoh uvin asa chu, ana jong chu ana ku sagi ahi. Hiche ahi in. Chule, abana hin, ka gamlenna a lhadam in ilhep ti leu hen. Pathen lungset chun kasei bangin, Pathen eilungset in, amelse tah ho hi katoh kha behseh pon. Ahivangin, kaloi kagol hi dahei, ahiloule thilha mong mong hi daham vang chu kahet pon. Ahin, amun hi gamgim nei khat ahi. Kasung gam, ikho, igam u kasung gam hi, phat sot tah hi, kholui a ana um ahi. Hiche gam a hi kagamlen jiu ahi. Dingpi pang langa kagamlen lou kah le, hiche dunga chu kigamleng ji ahi. Nikhat hi langa chun gamleng kache tan ahile, kasung hi kholui khat hi aum in. Hiche kholui a chu sagol te amin kadel le, kikap thei lou, kakho jing den tan. Ale hiche ni chun torchlight jong kakipoh pon. Ale, meikhet khat hi kakipoh. Akhoh dan dan chu kameikhet jong chu ajang hi, ni ha thum ham seh seh um ahi. Sagol kakap thei lou phat chun, ale kakho ho khat hi Chahsat langa pat a hung ding khat hi aum in. Ama chu, kanga thim le ahung tapon ahile, kachen, alhang kem kingahna khat aum in. Alhang chu kagei hin, kho ajing kigo tan. Kanunga hin, mi aul le du in, mi kihou, pasal ni kihou kaja tan. Ale chun, mi hung he kingah doh in tin amau khun torchlight ho apoh ding hin, kikho jing jong le kilhon tan tia he kanga le. Kanga le, akihoulim u chu, amun chu, akikhel chom pon, nai jong nai chom pon, aham chu la phatah in akijan. Ahivang ipi asei jong, akihechen thei pon, aham chu phatah a akija ahi. Kanga le, athip cheh, athip cheh in, athip mang tan kaja tapon. Hiche hi kemdoh a, touna buk, touna a hi, kingahna a hi, kinga ho ding hita. Kisuhchen te lhanga na kingah tan te ta kasuhchen jep kit le. Kho ajing kigo tan. Alhanga ka um hin, ahung kihou kit lhon tan. Aul le du jing lhon in. Mi ni ahi. Kanga kit le abep bep in hiti chun, ageina, ahung geina chu akikhel chom pon ti chun athip cheh cheh in athip mang kit tan. Hiche chun kei jong thilha ahi kahe tan. Hiche hi mi ahipoi, athilha ahi bou ve tin. Kasuhche khu, alhanga, go kihang kha, ago kikoi go khat hi khu kamu lou phat in, hiche chu them in ting, kidet in ting in lang jun tange tin, ahung kanunga hung kihoulim ho hi thilha ahi bou ve katin, kahet chet phat chun, kei jong kadon tapon. Ago chu kathem le. Vangset umtah chun kathem teu chu kalungkin them ham, kakhup laitah a kakisat kha in, kasat keh in. Inch khat ngel le kasat keh in. Avang chun katum in. Ana ana in mei kakidet doh ni chun in kahung lhun. Hiche ahi in chule abana hin. Gamlenga kache kit le nikhat hi kakho jing tai. Ale hiche lai chun mei kap torchlight ho ning jeng jong in akibang poi. Hahsa tah a kium ahi in, torchlight jong kipoh louvin kache le, kakho kom a hin kingahna khat aum hi va chun katouvin. Ale, ka in u chu gamla thim nalai ahi, hiva hin. Lhadam hi dan ahi. Ale kakom laitah hin, ahung tao hen hung ding tan. O, atao le, ahe khasa hon het diu chu lhadam in mi alhep ma, thilha in mi alhep ma. Ita ham le, tao a mi alhep ma, gim a gim nei hi. Hichun, kangai na hile, kakom laitah hin atao hen hung ding tan. Kei jong, chapa, kagol kapai in kihetsah hai, ilhep mai ahilou le. Thilha mong mong ham tin, kathal kakho kalah chu. Kap jing ding, kau kalah ho, kap jing dinga kadoi le athip. Ati chun kathal kalah lhah le, ahung tao hil hil jing tan. Ale, chuchun ipu ipan ana sei khat chu, lhadam in ilhep phat le. Ineh penpen ja ham, dumjil ham, ahilou le beri ham ichep penpen chu ile lha a le, apha e ti ana sei hi. Hiche pet chun ken jong chu kageldoh pon. Ahile, ahung tao le, kathal kale lha. Kap ding kagot le, achuin athip ji. Ahile kathal kalah lha le, ahung nung pen hilhil in, apen ti chu eiho, seimo lou le, adammo ho, apen atao tabang khun ataovin apeng in. Ahile, hichun kei jong, sei bang chun, dumjil ho ham khat chu kile lha le, ama chun dalhah ding dan ahin, aumdan chu lhadam ahin, gu ngaitah khat in hung lhep dan ahi. Ahile chun ken jong, achu chu kageldoh pon. Atah chu kap ding kagot le, athip ji le, kalah lha le, atao le, kalujang chungbom ti pha, chu phat chu kei jong, ta chapa hi ipi hiche iti kium um le, kikicha tah ba de tin, kathal, kaling kou a kaledoh chom, in lang kan del tan. Ahile, in jong chu gamla thim kilometer 2 ho hi ding, iti ka kahung lhun ham kahepon. Ahile, hiche chu ahi, lhadam in ilhep. Jong chu kagol ngaitah khat ahin, kagol ngaitah khat, kagolpa hi, adammo kajah ahin, ihung ve in atin, avang kache thei tapon. Ahile, hiche ni jan a chu, alleiset hinkho beiya tan ahitan, chua chu kagolpa chun ihung lhep ahi. Hichu ahin chule, abana hi, Dingpi panglang, Jangmol Dingpi, kagamlen thu khat thil kidang, ganhing kidang, ganhing kidang kiti le, aganhing het kha lou, ganhing jong chu ahi deh pon. Tua Jangsel itiu. Insel jong, Jangsel jong um ahin. Insel hi langkhat a chu, akang jong um, apol jong um ahi. Ahile akang le ti hi umlou ahi. Hichun thil kidang kamu, ganhing kidang kamu, sel kidang kamu khat gasei ta ding lang. Ta, Molsang ipu, MLA Holkhomang ana penna, ana khosah nau Molsang, hiche khel lang chu, phat masan jong kan sei tan, Sumkong Lubuh kiti khat amin, hiche Dingpi, Khuiat Dingpi, hiche langa kache u hin kaloi ho toh. Hiche Sumkong Lubuh noi hin kageh uvin, kaloi ho toh kadalhan lang, Dingpi lang chun gamleng kache tan ahile. Khat a kasuh che le Jangsel te lhat gin kajah in, anung jong kamu. Ahile alhat gin kajah chu kapet le, sel loi kang sanga kang jo khat hi ahung doh tan. Ahile, ipi ti dan a hiva hi loi kang, Kol lang ho loi la hi pon tin, ahilou le Molnoi ho, Mobile lup lang ho loi la hi pon tin, ipi ti le hiva hi, Kunga loi kang khat um dam ti kei jong kalung adong tan. Ahile anung chu la si, Jangsel nung ahin. Ama chu, ichan gam khat in alen behseh pon. Ahivanga akhong asang in akang lih jeng ahi. Abom lai kiti mong mong umlou hi. Chomkhat kakingaito tan. Hiche hi thil kidang, ganhing kidang. Ahile, kap dinga chu kagot na le chun, kakap nom le chun, naicha khat na kakap deh ahi. Ahivanga amel akidan jeh chun, koima chan, Jangmol Dingpi a gamleng hi hen lang chule, mun chom chom a gamleng hi jong le. Hitabanga Jangsel umna mun chom a gamleng hon jong, Jangsel hita kang hi aum e ti hi koiman asei kha pon. Ahile keiho gamsung jeng a jong chun, koiman asei kha pon. Kei jong kalung adong behseh in hiti chun kavet den tan. Kavet na le, aki hi, a Jangsel ki chu ahin ahivanga, Jangsel kidang ho toh kilou pon, ajang thim in, adul kikho pa hi, abom lai bihil in, adul set in, akikul behseh pon. Jong, kalung adong behseh in, kap lou ben hata chu kavet le amang apang lha tan. Loi kahisah ahi. Ale kagel le loi hung kalna ding chu pum hithei lou ahi. Jangmol Dingpi le Tamolnoi itiu. Mobile lup kiti lang ho chu kilometer 20, 30 langa kilat den gamla mong mong ahin achong le, Piuhel itiu, vapi lentah khat akhen ahi. Hiva chu ganhing, gancha ho hung kal ding chu ahilou mama ahi jeh chu. Hiche hi, agan kidang mong mong a hi um ahi ti hi kan geldoh tan. Achun kasuh che le, Ama ache doh chun phepkhat kasuh che le, alhanga chun ahung ho lhauvin Jangsil te chu. Hichun api khat kakap in. Ahile kan dalha tan kahung chu sil akang, Jangsil akang aum chu koiman asei kha lou jeh chun kisei hen lang le kaloi ho hin, amo sei sei hin tin gel uvin te tin kei jong kalung adong thim in, sei ding chu hijongle, thil kidang kimu chu sei te ding ahi tin. Kasei tan kaloi ho koma chun. Thil kidang tah khat, ganhing kidang tah khat kan mu e, Jangsil chu ahin, Jangsil kang namu kha na uvam kati le hoiya, kon akimu kha poi, koiman amu na asei kha poi e, ati. Amaho jong alung adong. Ahile kei chun kagel dan a chu, kaloi ho hin itam khat gel le, kei hin apat thu hinte, amo sei sei hinte tin gel uvin te kati thim in. Hijongle, ei jouse mi jong kihi pon tin. Ahile, ajing in kakap pa chu hang ding le, lhut ding in kache tauvin ahile, lampi a chun, ache sil kang chu kamu khel khel uvin. Kang dei jeng kaloi hon, alungdon tan u chu, ahile chun kaloi pa khat aga gep chu, avet nu le. Pon lah khat a lha hin, kang dei jeng ham ahung, ache jauvin kidang asa uvin. Ahivang kaloi pa na akap chu poi e, ganhing kidang ahi jeh in. Hiche chu Jangsil lah a akidang a kamu akhatna ahi. Tunia dinga thil kidang ito ho le lhadam in ilhep thu ho themkhat in seinau, hichan chun ngau hitin, chai u hitin, phat kit teng le kimuto kit tau hite.